Let's go! Woo! Ôi, ban skin này kia bố. Chồng tích ban, tích bạo ban. Oh, oh, Gary, what? Oh, OMG! Gary! Wow! Chồng! Chồng nhìn bên này lên. Gary! Oh! Oh! Oh, cop 3, thêm nó mà này anh hìa. Oh, chồng Gary! Gary này kia. Gary dưới chai nhìn Gary này. การีเนี่ยการีสุริชาเนี่ยการีสุริชาอ่อนงี้เกสกินนึงคือแกะดาลัวเตยหนึ่งสกินนึงคือแกะอ่อนดาลัวเตยให้สกินนึงก็เกมันมีอีเวนท์ทอมทอมหน้าเอายิงแบบเบอร์ไลน์สกินนึงอ่ะโอ้โหสารนะเอาลับเอามาปอบนี่ชมนั่งนะเออโอเอ็มจีว่าเดิมมาปอบนี่ชมนั่งนะสกินนี่ตัวใบมินลุยก็ตั้งยอดบ้านได้สกินนี่ มินลุยก็ตั้งยอดบ้านได้สกินนี่สกินนี่คือเกมเหมือนงี้มินอีเวนต์ในตังปีโมบายจันอัพได้ตะโบมาอัดงี้มินอีเวนต์ได้ป่ะจมูกสกินนี่พวกนั้นเนี่ยเนี่ยแต่สกินอีพาร์ทที่ก็แกได้เอาได้สกินหนึ่งโจ้ของนั้นสกินยังบางมาลองเอาปีปอนปีโดยหาสัปดาห์มั่งก็แกมาได้สกินหนึ่งโจ้ของนั้นปัตตาอันนี้บางมาลองมันปุ๊บเลยว้าววอร์ดิไนกอล์ฟสตรีแทมน้องมาโอ้ยเอ็มเซมเอ็มเซมจุดนั้นมันเต็มมาผมปอนโรได้หมดมันสกินหนึ่งมุ้ยเฮียงผมปอนโรได้หมดม
ើងកាឌីស៊ីរីចាស់បាទស៊ីរីយូណាស់ហើយជាមួយនឹងស៊ីសិនដែលគេចេញជាមួយនឹង skin effect carry ផងដែរវ៉ាវចំណេញមែនទែនមួយប្រអប់នេះយើងចំណេញកប់តែម្ដងមកមួយប្រអប់នេះផងដែរអត់អីបាទប្រូម៉ាអូយមកប្រអប់នេះយើងចំណេញបាទមកប្រអប់នេះផងដែរយើងចំណេញបាទចំណេញផងដែរបាទពើរីណៃមែនទេបាទអូអរគុណចាំប្រូមីងហួរវិញហោ15សាពីប្រូមីងហោផងដែរលើកនេះការីលើកក្រោយអឺលើកក្រោយប្រហែលលើកក្រោយលើកក្រោយអីគេបាទប្រហែលហើយអីអ្វីទៅប្រូមីងហោបាទអរគុណចាំ50ស្តាផងដែរពីប្រូលីហួរអរគុណចាំប្រូលីហួរ50ស្តាផងដែរវ៉ាវកប់សរីតំណប្រព័ន្ធរួចបានស្គីនការីមួយអូវ៉ាវអេមស្រីអេមស្រីវ៉ារីណៃប្រព័ន្ធរួចដែរមុនបានស្គីនការីមួយចំណេញបានមួយគ្នាចំណេញបានស្គីនការីមួយអូខេអញ្ចឹងទៅកាបោះតទៅទៀតអូកន្លែងនេះគេដាក់exchange គេនេះ exchange store អូនេះឃើញហើយនេះសម្រាប់ skin Star Wars សម្រាប់ skin Star Wars នេះតោះគេយកស្អីនេះយកនេះអានឹងស្អីគេនេះអានឹងកាឡាតិចអីកាឡាតិច credit អីគេយកអានឹងយកតដោនេះយក skin Star Wars ហ្នឹងនេះ700បើទៅអាចធ្វើការបានជាមួយនឹង skin ជាមួយនឹង skin Dark Vader ហើយនឹង Master Yoda មួយអូអញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រូវការ700នេះ700អាកាឡាតិចនេះកាឡាតិចកាឡាអីនេះស្អីគេនេះយក700ដើម្បីការយកតដោ skin នឹងផងដែរអូខេអញ្ចឹងយើងមាន200ជាង210ជាងហើយយើងខ្វះ500ទៀតបានបើកបានតោះឥឡូវទៅការបើកតទៀតតែម្ដងមកជាមួយតាមរោមីងនឹងមានសំណាងបានស្គីនគេបើកទី1បានស្គីនការីបើកលើកទី2បានស្គីនអីភីអេជីតអូយូទៅនោះមែនទេអរគុណចាំពី20ស្តាពីប្រូរដ្ឋាអរគុណចាំមែនទេខ្ញុំចាប់បានតែអ៊ីម៉ូជីអូយបាទអញ្ចឹងមិនឲ្យតាមរោមីងសំណាងឲ្យប្រូវិញមនុស្សសំណាងប្រូវិញសំណាងមែនទេអូខេតោះ let's go ជាមួយនឹងការបើក10ដងទៀតអស់950 diamond ផងដែរ skin master yuda let's go 1 2 3ពុបអូយបានស្គីនអ៊ីពីកទៀតបងថ្មីអ៊ីពីកទៀតអូចូលអ៊ីពីកមួយណាអូញ៉ាំមានអ៊ីពីកប៉ុណ្្នឹងអូដល់កបាននេះបានជាមួយនឹងការកូរ៉ា special បាន leslie elite បានជាមួយនឹង heda skin elite ហើយនឹង nata skin elite បាន4 skin តែ skin សតើ skin យើងមានហើយបាទអត់មាន skin epic សោះបាទអូខេយើងបើកលើកទី2នេះគឺអត់មានសំណាងទេបាទយើងបើកលើកទី2នេះផងដែរដូចជាអត់សូវមានសំណាងទេជាមួយលើកទី2អរគុណចាំមែនទេមកប្រូខាន់រ៉ាអរគុណចាំ25សែនមកដែរពីប្រូខាន់រ៉ាអរគុណចាំប្រូរធី75ស្តាមកដែរ hello ស្ដីមកដែរប្រូរធីអរគុណចាំ75ស្តាមកដែរអរគុណចាំសម្រាប់75ស្តាពីប្រូ YT សក្តាអរគុណចាំទេបាទ75ស្តាផងដែរបានអរគុណចាំ10ស្តាពី sister នេះ baby yuna អត់បានមកទេ baby yuna ឥឡូវស្បៃនេះអូខេអញ្ចឹងយើងបើកអស់2ដងហើយយើងបើក20ដងហើយអញ្ចឹងយើងទទួលបានជាមួយនឹង skin 1អញ្ចឹងឥឡូវទៅការបើកតទៀត950 diamond បន្តទៀតតែម្ដងជួយនឹងការបើកយកជាមួយ skin star war អូខេលើកនេះអូបាន skin epic មួយមកបើបាន skin epic មួយទៀតមកនោះមិនចំណេញទៀតហើយខ្ញុំតោះឥឡូវយើងធ្វើការរាប់ទាំងអស់គ្នាតែម្ដង1 2 3 yeah let's go skin master yuda master yuda បង master yuda master yuda អូចូលឲ្យគេទៀតអូចំអូបាន skin epic មួយប៉ុន្តែអូ skin epic ហ្នឹង skin epic ហ្នឹងយើងមានហ្នឹង
đó có bà đây bà đây chỗ skin này nhưng chỗ skin này bà tay ban là skin này dương miên nhưng ở sơ ban là skin này dương ăn miên nhưng bà tay ban là skin này dương miên lần bên nâng đẹp nó mà ban cho mình skin epic cho mình đang epic hai là bi muối ban là tại elite muối ban cho mình là khan elite cho mình là khan elite muối hay đang ban cho mình là jesus skin elite muối tiếp phòng này chẳng cứ dương ban tặng off buôn skin bà tay skin sơ tại dương miên tặng off mà ok chẳng dương từ tua ban cho mình là phần má là nhầm thằng cam bự tặng off đi á oh có bay này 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 nhầm có ban muối nhông cấp ăn muối nè nè nhông cấp ăn muối ban phẩm paro chi nè ban phẩm paro chi nhông ai cắt đô ăn muối nè cái lạnh cái đô ấy lên nâng mấy cái lạnh cái đô nè cái lạnh cái đại chơi nhở ô nâng khơi anh dương ban skin muối anh nhiều ban skin muối chúng mình là skin robot star war mà này còn tay là dương thua ca trăm bạc tiền à lấy bây giờ sầm nắng giờ bây sầm nắng dương thua ca bạc tiền thơm mấy ở cấp mà pon buồn rồi cái này dương cấp mà pon buồn rồi dương thua ca đô ban skin pi anh nhiều mà pon buồn rồi phải này nè ok mấy nhông đôi chuyện bạc osan sập đong ấy thì dương bạc osan sập đong ở phải giờ bây pon này mà này chúng mình là ca bạc skin star war mà này chẳng nhiều tất cả bao tao thiết ô cái này ở clay mày nhiều cái này cái ở clay mà ban mà đâu gì ban cho mình đang crystal of aurora hay ban cho mình đang này phong này thì chỉ ok chẳng nhiều bạc ở sam sập đong ở bay pon này mà này cho mình skin star war cái nào bây giờ lấy dương từ tua ban cho mình đang galactic bà galactic nick ban cho mình đang làm pi đôi chi ngày chờ lấy tất cả bao bằng to thiết tại mà đâu mà cho mình đang skin star war bằng to thiết pi mà đâu mà này lớp tí sai sập phong đại bát lớp tí sai sập chỉ mà tại dương từ cả bao cho ban cho mình skin master yuda để thế rộp tầng ngọt nghĩa 10 Pi 7 Let's go Skin Master Yuda Master Yuda Master Yuda Master Yuda Master Yuda Master Yuda ở chỗ Master Yuda tiếp chỗ Master Yuda đập bà đòi ừ đó coi ừ bạn đã tập bốn nghĩa ngươi một bà lý chân ở môn tôn kia bà chọt dưỡng nghĩa ngươi kia bà chọt dưỡng tập bốn à tập bốn ôi sợ skin ở IP Cari à bây không tam pi bay đong tiết ăn lên vào đời ban cho mình skin ở cho mình skin special bao đủ can muối con trai tên pro rotin sầm nam muối là phong này bị pro rotin chun po bắt đầu sầm nam also bị pro rotin tu tim ban phong này con trai pro rayu chân sầm nam star bị pro rayu con trai nikki chai sầm nam đập star phong này bắt bóng sầm lu ăn miền lu tê brother con trai pro sopi sầm nam đập star phong này bật đập đong tiết ban cho mình skin magical legend muối bong ở đây bắt đầu ăn dối ban skin bong magical ăn dối bắt đầu ok lần này cứ dân từ tu ban cho mình skin muối pí bởi những bạn bay skin time nào lần đi phòng này thì nhạc gì chân cứ ở sơ cả cọp đi cái nạp bây giờ lấy cứ dương bọc ở xe sập đón ấy bà xe sập đón như từ tua ban chủ mình đang cả là tích nhít ban chủ mình đang pram buôn rồi chân nhưng không phải gì tung ở pram rồi tiết dương từ tua ban skin pí nữa ngay chủ mình star war bọn này ok to lấy có mấy giúp du trâm trâm số bên chân chủ mình chạy chân tục ở dương thôi cả bao nhiêu chủ mình là skin star war và to tiết làm đó mà cái nạp bây giờ cứ nhôm thôi cả bao pram tí hai sập ok chân pro up tí 20 à 20 mà pram pon này mòn mà mũi đón mũi pon này mòn đập đón mũi pon này mòn 20 pram pon này mòn kiểu mình skin master yuda là bao nhiêu này ok ta dừng rót thôi cho nó tiếng anh đi à 10 B let's go bốp ôi bóng trốn mà bóng ơi epic mũi tiếng nó bóng ôi chẳng đánh bóng epic mũi tiếng ọt trồ vào đó nó đo coi tổng màn này kia nè bàn sẽ skin này kia nó bênh nhăng chẳng ở chồng bàn này kia nè ban cho mình skin rockstar sốn skin skin kia free nó skin skin rockstar nó được kì vô cái đôi chỉ cái bộ bộ ticket cái free skin nó này hãy ban cho mình tham mua skin điện đó có chỗ đam rồi ok mà pon ai món lần này cứ khuyên ban ai sao tại nào mà pon ai món lần này pon này đi cứ tập tay sàn món nhớ bao up ha sập đong ấy mà đừng pram pon ai món tập tay sàn tại nào mà con trai mình tên sầm nạp đọc star bị rót anh con trai rót anh đọc star con trai pro mà ôm xin sầm nạp đọc star con này skin bạc skin bạc xe nâng skin ta ca chị tại bắt đầu ok pon cả bạc đấy chồm rồi skin ta cả pon cả bạc đấy skin tag cả bóng skin tag cả bóng skin Franco bên pro mario gì ở con trai mình tên mà sầm nạp chơi tập prime star bị bong sam ở con trai bong sam chơi tập prime star bong này bạn ok chân như thứ cả bug ở prime point này món gì anh prime point này món dương đôi chỉ slash chân mà prime point này món toàn từ tụ ban ấy đấy bạn ơi dương ăn skin cho mình skin epic carry muối để chia skin chấm đanh hoặc này chấm nạp prime point này món bao dương ok chân như thứ cả bug to tiết chúng mình đang lớn tí hốc sập Lati học sập chìm bùi nâng skin Star War Master Yuda dừng rớt thoi cái tiếng ngọt nìa 1 2 3 ôi bóng skin đi pick mới bóng lộn ơi lộn đi pick mới bóng ơi mùi thiết mùi pick mùi thiết bụp pick mùi thiết bóng xong anh Master Yuda các bạn này ô ọt trồ tiền ơi trồ ấy kia
chỗ lấy cái bông đó có sợ skin này miên hay sợ skin này miên hay từng on nè skin ấy cái skin blood spear nè skin bom moscow skin epic bom moscow cái dương miên skin chúng mình skin lapulapu cái dương miên skin cloud cái dương miên skin hanabi cái dương miên đôi khi phong này mình chẳng cứ pa tại skin đại dương miên hay từng on tai mà đó mà lời đi phong này nè cái khi nào bây giờ dương bao học sập đong off ra môi phong này mòn mà đấy chúng mình cả bao skin robot master yuna ấy robot star world phong này mình chẳng ra môi phong này mòn dương bao bên này ta ra môi phong bay mòn dương bao chúng mình đang lobong Starburst phong này chẳng hạn là off một bên pi phong này mòn ấy làm cả bao skin ngày đi phong này đi chỉ ok khi nào bây giờ lấy dương ban chúng mình đang galaxy nè nhưng ban chúng mình đang galactic nick ban chúng mình đang mà phong pi rồi sao sao bởi vậy phải gì mà nói nè nhưng bao mà nói tiếp phải gì anh nhận ban rồi ok chơi với cả mưa từ ngon nè nhóm bom mà nó đi phải ban cơ bay hiền anh đừng bom mà nó đi ban cơ bay hiền phải giờ mà nó đi phải giờ anh đừng cơ bay ở con chân chân tập ram star bị bom sam ở con chân bom sam chân tập ram star bọn này bát ở con chân ham star pi pro rom rót thao con chân bọn đó ham star bọn này skin bên này ta đang chập hơi xin được cho mọc bom nghe ở đây bọn đầu mình là con bom nhóm nào bọn đó à con bom pro mà ôm xí bọn đó ok ta let's go mũi đong đi nhóm từ tua ban cho mình skin pi đang hiền mà đong đi phòng này ở con chân tập star pi pro mi thế ở con chân bọn đó star bọn này nhóm sầm lên ở nhóm sầm nắng nè hà sập ấy ban skin trời chân mà rồi chơi chẳng ở sập bờ ôi bà đâu mình còn nắng mới bro mi thế nhá ở con chat upstar pi bro mà ôm gì ở con chat bạn upstar bạn này skin roger nâng skin à cay epic nâng na ô skin pi nâng mơ tới đôi chỉ mình đôi chỉ mình sợ mình đang nghe bạn ở trong mưa sắp bạn đó cái nào bây giờ lớn này nè skin sau lấy cái sau là skin à cay hơn skin roger lấy gì tất cả chạm vô tem nó à lấy gì tất cả chạm vô star version bạn đó chạm vô star version cái nào bây giờ lớn mà đó nên cứ nhau mình tụi mình chơi được pi skin nâng ấy ok to rồi thôi rồi từng ngọn đi mười pi bảy let's go put ôi chỗ lại bong chỗ lại để lấy bát thang mà chỗ đi thang chỗ đi co khoai mà bong ok chỗ lại bong mà chỗ tay chỗ lại bong cột bát tay riêng cột bát tay mưa thân mà bong bù rồi học sập bảy chân cứ riêng cột bảy bàn cho mình skin star vào này rồi rồi nè cột tay mà nào mà pi skin nhưng vào này thì chỉ cột bảy kia cột bảy bàn cho mình được pi skin nhưng vào này thì đẹp mà ở con chân upstar pi pro rom rót thao con chân thì bạn upstar vào này nhóm sen hai upstar ăn tây bong pro rót tham mình mà nuôi mình ăn ta bây giờ thử báo mà pro rót tham mà nuôi ăn ta bạn đâm mình bật bạn đâm bật bạn thao bạn đâm mà nhỉ chỉ ok to ở đây là cả đôi cho mình skin chúng mình đang skin dot vado mua chúng mình skin august ok với tất cả cho tinh mua tem nào mà bút ôi chỗ chồng ở chỗ này ok mua tiếp bóp ô hồ skin dot vado wow ôi sạn bỏ kê như em thế mà xả xong chỉ star bỏ kê mấy như này tụi nó bỏ kê ôi chú ôi da em thế mà đôi chỉ mưa tóc đôi chỉ play bên tên mà skinny phong này anh cứ play vô tại nó mà play vô play chùm lại ở rom dương tại đó mà cho mình skin đừng còn này worry worry này bên tên mà có thể đi tại đó mà ok chân cứ mưa tóc cứ so san bên tên mà và tay dương mình đang thay dương mạnh mẽ lấy cho cả trăm mưa sân cái nào bây giờ tất cả từ dốt cho mình skin mới tiền chùm mua những skin master you that was cyclops ok ta here let's go chơi tinh đi tại đó bụi ôi mà cái bụp ôi dù sao nó kì như là tuần đồ mình tên mà ủa bà tay đi chán tích cho skin đi mà ngọt tôi đi riêng chả nàng tích bà đâm này nè chứ riêng chả nàng tích bà tay mới thức tuần đồ mình tên ôi wow nó chồng mơ mốc tôi chỉ riêng mà nấu hình như nó chồng ý mơ tôi chỉ riêng riêng như một cái hehehe hehehe sedih kriat hehehe sedih kriat muk lagi kriat lagi hehehe muk sedih kan sedih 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 kan hehehe oh ralko hehehe oh ralko mau kaya cici mau kaya doi ya kaya doi ya sedih kriat kaya hehehe oh ralko mau kaya hehehe